la teca de comercio y todo eso, pues es podarla, quemarla así, como les dije, para que coja color y así, todo eso. Y así, amigos, y miren, ¿ves? Que la teca tiene que tener un punto para poderlo cortar, o sea, cuando es de comercio, hay que esperar 20 años. Cuando tenga 20 años, ahí se puede cortar.